Perezida w'Uburusiya Vladimir Putin ari mu ruzinduko muri Korea ya Ruguru. Perezida waho Kim Jong-un wamwakiriye yavuze ko uru ruzinduko rugamije guteza imbere ubufatanye mu by'umutekano hagati y'ibihugu byombi bifite ibitwaro bya kirimbuzi. Kim Jong-un yagaragaje ko igihugu cye gishyigikiye byimazeyo ibikorwa by'Uburusiya muri Ukraine, yumvikanisha ko ibyo Moscow iri gukora muri iki gihugu bishyamiranye ari uburyo bwo kurinda ubusugire bwayo harimo n'inyungu z'umutekano. Kim yavuze ko umubano wa Korea ya Ruguru n'Uburusiya ugeze ahakomeye cyane kandi yumvikanisha ko uruzinduko rwa Putin muri Pyongyang rwashimangiye uyu mubano. Perezida Kim: muri iki gihe ibintu ku isi bigenda birushaho kugorana kandi bigahinduka mu buryo bwihuse. Mu bihe nk'ibi rero tuzakomeza gushimangira ubufatanye mu buryo bwa hafi mu by'itumanaho n'Uburusiya, kandi tuzakomeza gushyigikira politiki z'Uburusiya nta shiti. Kim On yavuze ibi ashaka kumvikanisha imbaraga ibihugu byombi bihuriyeho mu bijyanye n'ibitwaro bya kirimbuzi. Perezida Vladimir Putin yashimangiye ibyavuzwe na mugenzi we Kim On, yongeraho ariko ko hari amasezerano ibihugu byombi byasinye. Reka tumwumve. Amasezerano y'ubufatanye yashyizweho umukono uyu munsi agamije gufashanya igihugu kimwe kigafasha ikindi mu gihe hari ikigabweho igitero. Niki amasezerano avuze? Gushyikirana kwa bugufi hagati y'Uburusiya na Korea ya Ruguru byatumye ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi bitangira guhangayika. Ibi bihugu nabyo ubwabyo byemeza ko nta kindi cyajyanye Perezida Putin muri Korea ya Ruguru atari ugushaka ubufasha bw'intwaro zo gukomeza kwibasira Ukraine. Tim Harris Ishimwe, Ijwi ry'Amerika.